Imi rona ka lae? Hakribi ida-ne'e. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha komponente navál Hera hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho serimónia abertura ba formasaun ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, husi komponente navál, komponente terrestre, no mós komponente aéreo lijeiru. Formasaun ne'e abertura husi Tenente Jenerál Domingos Falur Rate Laek, halo abertura ba treinamentu ba kombinasaun arma C25, hodi profisionaliza membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Formasaun ne'e sei hala'o durante semana rua, hodi aprende kona-ba tátika uza arma militár. Tanba ne'e maluk sira, mai ita akompaña serimónia abertura ne'ebé hala'o iha komponente navál. Momentu importante hodi afirma imi-nia unidade no interoperabilidade iha ita-nia Forsas Armadas. Konseitu kombinasaun arma fundamentál ba ita-nia doutrina militár. Tanba ida-ne'e permite integrasaun husi kapasidade no pesoál oioin iha esforsu ida-ne'e de'it, ne'ebé koezivu. Liuhusi treinu ida-ne'e, imi sei bele hadi'a imi-nia efikásia iha situasaun kombate. No ne'e mós aumenta imi-nia prontidaun no respeitu ba kualkér dezafiu ne'ebé ita bele hasoru iha futuru oin mai. Durante sesaun sira hein katak imi sei hala'o ezersísiu sira ho senáriu prátiku, iha ne'ebé kolaborasaun no koordenasaun entre imi sei hetan teste no atu bá hadi'a ba oin. Imi tenke enraiza, hadi'a imi-nia komportamentu loroloron nian. Tau an nu'udar militár edukadu no treinadu. Imi tenke, imi-nia komunikasaun ho ema tenke hatene. Labele kria problema sosiais beibeik. Labele kria fali kontradisoens ho sosiedade sivíl, ho komunidade. Imi tenke kaer valór sira ne'ebé, asuwa'in sira ne'ebé ohin ita hakru'uk ba, ita hakne'ak ba, ninia hahalok. Iha fatin ne'ebé de'it nia te ema tenke simu. Iha tempu ne'ebé de'it ema tenke simu iha kualkér parte rai Timor Lorosa'e nian. Para atu simu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, iha uma ida ne'ebé de'it, ita-nia komportamentu, ita-nia hahalok mak tenke hatudu. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona abertura formasaun kombinasaun arma C24 husi Tenente Jenerál Señór Domingos Falur Rate Laek iha komponente navál Hera. Maluk sira, iha diskursu, Tenente Jenerál husu ba forsa sira atu aproveita formasaun durante semana rua ne'e hodi aprende barak liután liga ho uza tátika arma militár sira-ne'e, ne'e hodi profisionaliza servisu militár sira hodi asegura Timor-Leste husi ameasa esterna. Maluk sira, tuir planu katak FALINTIL Forsa Defeza aleinde iha tempu badak mós sei realiza formasaun Cobra ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sira, ne'e bele kontinua reforsa rekursus umanus liga ho utilizasaun ekipamentu sira. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.